buongiorno dolcissimi dolcissimi come vedete sono gli istitutori vedete che sorpresa vedetelo pure qua mi seguono i gatti sono proprio una gattola ciao ciao piccola ciao di dove sei a casa è maschietto che sei bello mi piace non c'è niente per te è stato qui tu bello è bellissima mi piace maschietto che me coppetete è un amore è un amore che c'è amore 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 ciao saluto a tutti i gruppi tutti i gruppi amore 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 amore